Hai semua, selamat pagi dan salam sejahtera semua. Dan bersama dengan saya lagi Cikgu Elboy dalam mata pelajaran Pendidikan Moral tingkatan 2. Baik, untuk hari ini kita akan masuk dalam unit yang kedua. Tapi sebelum kita masuk dalam unit yang kedua ini, Cikgu mau bagi tengok dulu satu gambar kepada kamu. Oke. Boleh tengok ya gambar yang Cikgu sediakan dalam slide. Oke. Di sini kita tengok ada gambar yang menunjukkan gambar pembuangan bayi. Bayi yang dibuang begitulah. Jadi kita tengok yang pertama, bayi disumbat dalam beg plastik supaya lemas dalam tong sampah. Bayi disumbat dalam beg plastik supaya lemas di dalam tong sampah. Kita lihat gambar yang seterusnya, dan gambar ini sebenarnya adalah keratan akbar. Tangisan bayi disangka anak kucing. Tangisan bayi disangka anak kucing. Yang seterusnya, buang tepi jalan. Maksudnya ini bayi lah, buang di tepi jalan. Dan seterusnya, mayat bayi di pondok bas. Mayat bayi di pondok bas. Nah, coba kamu tengok betul-betul gambar ini. Kamu boleh nampak gambar bayi kan? Kamu nampak gambar bayi yang mana bayi dia sumbat di dalam plastik supaya dia mati lemas. Kemudian dia terdengar bunyi seperti anak kucing. Dia ingatkan itu adalah anak kucing. Sekali dia tengok anak bayi pula. Dia adalah tangisan bayi. Dan bayi yang dibuang di tepi jalan, bayi yang dibuang di pondok bas. Baik. Cikgu mau tanya dengan kamu semua, apa perasaan kamu apabila melihat gambar ini? Apa perasaan kamu apabila melihat gambar ini? Nah, bagi Cikgu secara pribadi, kamu boleh jawab dalam hati lah. Kamu boleh jawab dalam masing-masing dalam hati. Bagi Cikgu, perasaan sedih ada, bercampur juga dengan marah. Kenapa? Karena ada manusia yang sanggup melakukan perkara yang keji ini. Sudahlah, dia sudah melakukan dosa. Kemudian bayi itu dia tidak bertanggung jawab. Kemudian ibu bapak itu tidak bertanggung jawab terhadap bayi itu. Nah, persoalan Cikgu di sini adalah soalan yang Cikgu ajukan dengan kamu adalah apa punca perkara seperti ini berlaku? Apa punca? Mungkin banyak punca, tapi coba kamu pikir baik-baik apa punca yang paling utama. Punca utama kenapa berlakunya seperti ini. Apa punca kenapa mereka sanggup ataupun tega membuang bayi. Oke, jadi itu kita boleh pikir-pikir sendiri. Kamu boleh pikir sendiri, kamu coba cari apa punca dia. Tapi sebelum itu, kita terus pergi ke muka surat yang seterusnya. Kita pergi ke unit 1. Boleh rujuk ya. Boleh rujuk buku teks masing-masing, ataupun boleh tengok juga dalam gambar yang Cikgu sediakan dalam slide inilah. Baik. Oke, maafkan saya. Unit 2. Sebenarnya unit 2. Kita akan belajar hari ini unit 2. Nah, ini ada kaitan juga dengan gambar bayi, pembuangan bayi yang Cikgu tunjukkan kepada kamu sebentar tadi lah. Oke, dalam unit 2 yang mana tajuk dia adalah agama atau kepercayaan membentuk kepribadian mulia. Cikgu ulang sekali lagi, agama atau kepercayaan membentuk kepribadian mulia. Nah, dalam unit yang pertama kita sudah belajar tentang sumber moral. Dan agama atau kepercayaan ini merupakan salah satu daripada sumber moral yang kita belajar pada unit yang pertama. Nah, dalam unit ini kita akan belajar macam mana agama atau kepercayaan itu dia boleh membentuk pribadi yang mulia. Baik. Dalam unit ini kita akan belajar, ataupun kamu akan belajar, yang pertama kamu akan belajar tentang kepribadian diri. Kemudian kamu juga akan belajar tentang
apa ciri individu yang mempunyai pegangan agama atau pegangan kepercayaan. Yang seterusnya ialah apa kesan jika tiada pegangan agama atau kepercayaan dalam pembentukan kepribadian diri. Dan yang seterusnya, apa kepentingan pegangan agama ini atau pegangan kepercayaan dalam pembentukan kepribadian diri. Kemudian yang seterusnya kita juga belajar tentang kita akan apa perasaan apabila melaksanakan ajaran agama atau kepercayaan dalam pembentukan kepribadian diri. Dan yang terakhir, perlakuan berdasarkan ajaran agama. Kamu akan belajar tentang perlakuan berdasarkan ajaran agama atau kepercayaan dalam pembentukan kepribadian diri. Baik, kita teruskan dalam unit ini. Dalam unit ini kita akan dapat kaitkan beberapa nilai-nilai moral atau nilai-nilai murni. Yaitu yang pertama, kepercayaan kepada Tuhan. Kemudian kita akan belajar juga tentang nilai harga diri, kemudian hemat tinggi, kesederhanaan, dan juga nilai bertanggung jawab. Oke, kita lihat muka surat yang seterusnya, muka surat 12. Baik. Oke, setiap agama, semua agama atau kepercayaan ini dia menyeru penganutnya supaya patuh dan taat kepada ajaran agama dan kepercayaan masing-masing. Nah, tidak kira agama Kristen ataupun agama Islam, agama Hindu, agama Buddha, semua itu menyeru dia punya penganut supaya patuh dan taat pada ajaran yang diajarkan oleh agama. Itulah. Nah, agama atau kepercayaan ini menjadi asas. Agama atau kepercayaan ini dia jadi asas kepada perilaku dan tindakan seseorang dalam kehidupan. Nah, macam mana perilaku seseorang itu dalam kehidupan dia, macam mana tindakan dia dalam kehidupan dia, dia dipengaruhi oleh ajaran agama ataupun kepercayaan yang dia anuti lah. Nah, tahukah kamu kepribadian diri ini merujuk kepada perihal pribadi, sifat, watak, dan ciri-ciri khusus yang terdapat pada seorang individu. Nah, apa itu kepribadian diri? Kepribadian diri ini adalah tentang hal-hal pribadi dalam diri, sifat di dalam diri, watak, dan juga ciri-ciri khusus yang terdapat pada seseorang. Nah, kalau kamu tinggal seseorang itu dia ada sifat suka membantu, dia ada sikap sabar, dia ada sikap mudah mengasihani orang lain. Nah, itulah sebenarnya kepribadian diri. Semua itu merangkumi kepribadian diri. Nah, agama atau kepercayaan juga memainkan peranan yang sangat penting dalam membentuk kepribadian diri dalam kehidupan manusia. Nah, seseorang yang mempunyai kepribadian diri yang baik, seperti yang Cikgu cakap tadi, dia seorang yang sabar, dia itu suka membantu, dia selalu hidup bersyukur dengan apa yang ada. Semua itu sebenarnya juga dipengaruhi oleh agama atau kepercayaan yang dia anuti lah. Nah, bagi seorang remaja khususnya, kamu sebagai seorang remaja lah khususnya yang masih lagi tingkatan 2 sekarang kan, kamu ini sebagai seorang remaja, pembentukan kepribadian diri yang baik dan unggul harus berlandaskan pegangan agama atau kepercayaan. Nah, terutamanya bagi golongan remaja sangat penting untuk mau membentuk kepribadian diri. Nah, macam mana untuk mau bentuk itu kepribadian diri adalah dengan melalui agama atau kepercayaan. Nah, kenapa ibu bapak ini sangat penting bagi mereka untuk menerapkan ajaran agama di dalam diri anak-anak mereka, karena itu secara langsung dan secara tidak langsung juga akan membentuk kepribadian diri yang baik kepada anak-anak mereka. Nah, oke.
Kita lihat raja di bawah. Raja, kita tengok slide inilah, menunjukkan ciri-ciri individu yang mempunyai pegangan agama atau kepercayaan. Apa ciri-ciri orang yang ada pegangan agama atau kepercayaan? Nah, biasanya kita boleh kenal mana individu yang kita boleh tengok sikap dia, kita tengok sifat dia, kita boleh tahu yang dia itu mempunyai ajaran agama yang kuat. Oke. Yang ciri yang pertama adalah individu tersebut adalah individu yang bertanggung jawab. Nah, siapa di sini yang bertanggung jawab? Coba tanya diri kamu masing-masing. Adakah diri kamu seorang yang bertanggung jawab? Contohnya, sekiranya ibu kamu mengarahkan kamu untuk jaga adik kamu sepanjang mereka pergi ladang. Nah, adakah kamu betul-betul menjaga adik kamu ataupun sebaliknya? Nah, bagi individu yang bertanggung jawab, dia akan menjalankan tugas yang diamanahkan kepada dia dengan sempurna. Dia akan berusaha untuk melaksanakan tugas atau kewajiban dia dengan baiklah, dengan sempurna. Itu adalah orang yang bertanggung jawab. Nah, biasanya bertanggung jawab ini boleh dikaitkan dengan pemimpin. Contohnya, kamu adalah ketua kelas, kamu adalah pengawas, kamu adalah ketua dom di asrama. Itu adalah antara individu yang mempunyai tanggung jawab yang besar kepada sekolah. Maksudnya mereka adalah orang yang bertanggung jawab. Nah, jadi sangat penting untuk kita belajar untuk bertanggung jawab. Ciri yang kedua adalah bersyukur. Nah, saya percaya dalam agama masing-masing mengajar kita untuk bersyukur. Contohnya dalam agama Kristen juga kita bersyukur dengan apa yang Tuhan sudah berikan kepada kita. Nah, kadang-kadang kita ini bila cerita tentang bersyukur, ada masa kita ini merasakan yang diri kita ini sangat tidak sempurna. Kenapa saya tidak sehandsome dia? Kenapa saya tidak secantik dia? Kenapa saya tidak pandai menyanyi? Kenapa saya tidak pandai? Tanpa kamu sadari, ada ramai lagi orang di luar sana yang lahir di dunia ini dalam keadaan yang tidak sempurna. Nah, kita harus bersyukur dengan apa yang sudah Tuhan berikan kepada kita. Kita kena bersyukur pada waktu kita senang, kita kena bersyukur. Dan bukan sejak pada waktu kita senang, pada waktu keadaan yang sukar juga kita kena sentiasa bersyukur dengan apa yang kita ada. Kita kena berpikiran negatif. Kita kena berpikiran positif, jangan berpikiran negatif. Baik. Ciri yang seterusnya adalah individu itu adalah seorang yang pemaaf. Maksudnya pemaaf ini dia tidak suka menyimpan dalam hati, dia tidak berdendam. Memang kita sebagai manusia ini kita tidak lari daripada sikap marah, kita tidak akan lari daripada sikap kita selalu sakit hati, terasa dengan orang lain. Tapi apabila kita menyimpan sakit hati dan marah itu terlalu lama dan akhirnya dia menimbulkan perasaan dendam, itu adalah hal yang tidak bagus, perkara yang tidak baik. Apabila kita marah, kita harus coba untuk belajar memaafkan orang lain. Sedangkan dalam ajaran agama pun mengajarkan kita kasihilah musuhmu. Itu dalam ajaran Kristen. Maksudnya kita bukan saja mengasihi orang yang baik dengan kita, tapi juga terhadap orang yang bersikap tidak baik dengan kita. Kita harus mengasihi mereka. Maksudnya kita ini harus menjadi seorang yang pemaaf lah. Kita harus belajar untuk mudah memaafkan kesalahan orang lain. Karena diri kita juga tidak sempurna. Baik, yang seterusnya. Ciri ini antara yang sikap yang paling penting mesti ada dalam diri kita, yaitu sikap sabar. Nah, memang setiap kita ini mempunyai tahap kesabarannya masing-masing lah. Ada orang yang sentiasa sabar, walaupun dia dibegini oleh rekan-rekan dia sentiasa sabar. Tapi ada juga orang yang tidak sabar. Tetapi kita harus belajar.
Karena ini adalah salah satu juga dalam ajaran agama lah. Kasih itu sabar, murah hati, lemah lembut kan. Jadi kita kena sentiasa sabar, belajar untuk bersabar, karena daripada kesabaran itulah yang akan membuatkan kita dapat menjalani hidup dengan lebih baik lagi. Baik, yang seterusnya adalah mempunyai harga diri. Nah, harga diri ini boleh dikaitkan dengan diri kita sendiri lah. Kita kena menjaga harga diri kita. Kita kena contohnya dalam dari segi berpakaian, kita kena menjaga marwah diri kita lah. Mungkin bagi yang perempuan, kamu kena berpakaian sopan, jangan berpakaian yang sampai menjolok mata begitu. Dan bagi lelaki pula, jangan melakukan perkara-perkara yang boleh merosakkan harga diri kita. Contohnya kamu merokok, minum minuman beralkohol, dan akhirnya kamu melakukan perkara-perkara yang tidak baik, menagih dadah juga, apa-apa perbuatan yang boleh membuatkan image kita tercemar. Itulah kenapa kita harus menjaga marwah diri kita, menjaga harga diri kita. Baik, ciri yang terakhir adalah bercakap benar. Bercakap benar ini maksudnya tidak berbohong lah. Tidak berbohong. Bila kita bercakap, bila kita menyampaikan sesuatu kepada orang lain, kita harus bercakap benar. Sama ada itu benar ataupun walaupun itu adalah kesilapan daripada kita, tapi berusaha untuk kita kena bercakap sesuatu yang benar kepada orang lain, jangan berbohong. Oke, yang seterusnya kita lihat muka surat yang seterusnya ya. Baik, pegangan agama atau kepercayaan juga menjadi sumber kekuatan yang mempengaruhi pembentukan akhlak yang mulia. Nah, pegangan agama ini dan kepercayaan itu adalah kekuatan untuk membentuk akhlak yang mulia. Baik, kita tengok, kita lihat raja ini ya. Apa kesan jika tiada pegangan agama atau kepercayaan? Apa kesan jika tiada pegangan agama atau kepercayaan? Oke, sekarang cikgu bawa kamu berbalik kepada gambar pembuangan bayi sebentar tadi. Nah, soalan cikgu tadi di sana, apa punca? Apa punca berlakunya pembuangan bayi? Itu sebenarnya punca utama adalah kurangnya pegangan agama dalam diri seseorang. Nah, inilah maksudnya. Kesan jika tiada pegangan agama atau kepercayaan, itulah salah satu kesan dia sanggup membuang bayi. Maksudnya membunuh anak sendiri. Nah, kita tengok ini ya. Kesan yang pertama adalah hidup terumbang-ambing dan tidak sejahtera. Maksudnya hidup dia ini macam tidak ada tujuan, tidak ada arah tuju. Dia bila hidup terumbang-ambing, tidak terurus, dan akhirnya hidup dia juga tidak aman damai, tidak sejahtera. Yang seterusnya melakukan perkara yang ditegah agama. Nah, ini memandangkan dia tidak ada pegangan agama, dia tidak ada panduan untuk melakukan perkara yang baik dalam kehidupan. Akhirnya dia melakukan perkara yang dilarang oleh agama. Contohnya mencuri, contohnya melakukan hubungan yang tidak baik, hubungan yang tidak baik, berlainan jantina, kiranya begitu. Kemudian membohong, menipu, dan macam-macam lagi lah, membunuh. Dan itulah banyak lagi perkara lain. Itu adalah kesan jika tidak ada pegangan agama. Baik, yang seterusnya mencemarkan dan merosakkan alam sekitar. Nah, alam sekitar ini, alam sekeliling ini adalah satu amanah yang Tuhan berikan kepada manusia untuk menjaganya. Dan jadi kita sebagai manusia harus menjaga amanah yang telah diberikan oleh Tuhan. Nah, maksud mencemarkan ataupun merosakkan alam sekitar ini, contohnya kita ada sungai yang bersih ataupun pantai laut yang bersih, kamu pergi buang sampah di sungai tersebut. Nah, itu sebenarnya boleh merosakkan sungai, boleh mencemarkan sungai, menyebabkan sungai menjadi busuk dan banyak sampah, dan hidupan di sungai juga akan mati.
Nah, itu contoh mencemarkan dan merosakkan alam sekitar. Itu akan mengganggu ataupun merosakkan ekosistem alam sekitar lah. Dan yang seterusnya, berpikiran negatif dan selalu berasa tertekan dalam hidup. Nah, ini orang yang selalu berpikiran negatif, dia adalah orang yang selalu tertekan dalam hidup dia. Bila berlaku perkara yang tidak baik dalam hidup dia, contohnya tiba-tiba dia berjalan, tiba-tiba dia terjatuh. Bila dia berpikiran negatif, dia akan dia banyak yang berlegar-legar di pikiran dia, semua yang negatif. Itu adalah perkara yang tidak baik, dan itu menyebabkan dia terus tertekan dalam hidupnya. Oke, cikgu bagi contoh bagi orang yang berpikiran positif. Oke, situasi tadi. Contohnya dia berjalan, kemudian mungkin dia terlanggar batu ataupun terlanggar apa-apa di depan dia, akhirnya dia jatuh. Bagi orang yang berpikiran positif, dia akan berpikir seperti ini. Oke, hari ini saya sudah jatuh, dan untuk yang hari esok saya akan lebih fokus lagi semasa berjalan, tidak bermain handphone semasa berjalan supaya mengelakkan untuk terjatuh. Itu contoh orang yang berpikir secara positif lah. Kalau berpikiran negatif ini, dia salahkan inilah siapa yang letak batu di sana lah, semua banyak pihak yang dia salahkan, tapi dia tidak memperbaiki kelemahan diri. Itu adalah ciri-ciri orang yang negatif, dan dia menyebabkan dia selalu rasa tertekan dalam hidup dia. Bila dia tertekan juga menyebabkan dia ini akan membuatkan dia selalu marah-marah. Baik, yang seterusnya, kesan jika tidak pegangan agama ialah mencetuskan perbalahan dan pertelingkahan. Nah, bila tidak ada pegangan agama, akan selalu berlaku perbalahan, akan selalu berlaku pertelingkahan, sama ada di antara adik beradik, antara ibu bapak dengan anak, mungkin dengan jiran, dengan kawan-kawan di sekolah. Kan dia tidak sabar, dia punya kata-kata pun tidak sopan, yang menyebabkan orang lain sakit hati. Itulah yang menyebabkan tercetusnya perbalahan dan juga pertelingkahan. Baik, agama atau kepercayaan berperanan penting untuk menerapkan nilai-nilai murni dalam kehidupan. Kepentingan agama atau kepercayaan dalam pembentukan kepribadian ini adalah seperti berikut. Baik, kenapa pentingnya ini pegangan agama dan kepercayaan dalam diri? Yang pertama, dapat meningkatkan penghayatan manusia terhadap nilai-nilai murni. Nah, macam yang kita belajar 18 nilai murni kan, bila kita gabungkan ini nilai-nilai murni yang kita belajar dalam subjek pendidikan moral dengan ajaran yang kita belajar dalam agama kita, contohnya Kristen dan lain-lain, itu akan dapat meningkatkan lagi penghayatan. Bukan hanya sekadar kita tahu apa nilai itu, tapi maksud dia menghayati adalah kita terus aplikasikan dalam kehidupan seharian kita. Contohnya nilai harga diri. Kita tahu apa itu nilai harga diri, kita pun menjaga marwah diri kita bila kita berada di luar sana. Oke, yang seterusnya, apa kepentingan dia adalah dapat membezakan amalan baik dengan amalan buruk. Nah, ini terutamanya bagi seseorang individu yang baru meningkat usia remaja ataupun dia masih lagi di zaman kanak-kanak lah. Kadang-kadang ini tidak bagus begini, mencuri tidak bagus. Membantu orang lain itu adalah amalan yang baik. Nah, macam mana seseorang boleh tahu itu amalan baik dan amalan buruk? Itu semuanya bermula daripada ajaran agama yang kita belajar dalam pegangan agama kita masing-masing. Baik, seterusnya, melahirkan individu yang berpekerti mulia. Nah, maksudnya kalau kamu mendapat individu, kenapa pentingnya agama ini? Karena agama ini mengajarkan kita untuk berbudi pekerti. Dalam pertuturan kita sopan, cara kita memanggil, cara kita berkata-kata, bercakap dengan orang yang lebih tua itu dengan nada yang lembut dan sopan. Jangan keluar perkataan-perkataan yang menyebabkan orang lain sakit hati. Contohnya yang selalu berlaku di sekolah, kamu selalu ejek-ejek nama bapak. Nah, itu sebenarnya
tidak ada masalah, bukan salah nama bapak dia, tapi bila kamu ejek-ejek dan itu menyakitkan hati dia, hati kawan kamu memburuk-burukan nama bapak, itu sudah menjadi perkara yang tidak bagus dan boleh menyebabkan sakit hati dan akhirnya berlaku pergaduhan. Dan bila sudah berlaku pergaduhan, kamu bergaduh-gaduh dan dipanggil oleh guru disiplin dan akhirnya kamu dikenakan tindakan sekolah. Nah, tengok dia punya kesan macam mana. Baik, yang seterusnya kepentingan dia adalah meningkatkan disiplin dan image diri. Nah, bila kita dalam ajaran agama kita belajar untuk menjaga image diri. Kita belajar untuk mengamalkan nilai harga diri. Maksudnya kita disiplin kita itu semakin tinggi. Saya akan berpakaian sopan. Di sekolah pun saya tidak akan melanggar peraturan sekolah. Karena ajaran agama juga mengajar saya untuk mematuhi peraturan ataupun yang telah ditetapkan oleh mana-mana institusi. Jadi macam gitulah. Image diri juga sangat penting. Image diri ini contohnya cara kamu berpakaian, cara rambut kamu macam mana, kasut kamu macam mana. Bila begini peraturan yang ditetapkan oleh sekolah, maksudnya kamu kena ikut dan juga kamu kena turuti apa peraturan yang sudah ditetapkan. Dan apa kepentingannya seterusnya adalah menjauhi perkara yang dilarang. Nah, banyak perkara-perkara yang dilarang lah di dalam, sama ada dalam agama ataupun ajaran agama ataupun di sekolah. Contohnya kalau di sekolah ini kamu tidak digalakkan untuk bawa handphone ke sekolah, maksudnya kamu kena ikut peraturan tersebut, karena sebenarnya semua peraturan yang telah digubal di sekolah semuanya dia ada kebaikan dia dan dia ada justifikasi kenapa ditetapkan peraturan yang sebegitu. Jadi kamu sebagai pelajar yang juga haruslah mematuhi dan juga jangan langgar peraturan sekolah. Baik, seterusnya, selain itu agama atau kepercayaan membentuk pribadi dan sasiah diri yang baik dalam kalangan individu, khususnya murid macam kamulah sebagai seorang pelajar. Baik, kita tengok contoh perlakuan yang berlandaskan ajaran agama atau kepercayaan yang perlu diamalkan oleh setiap individu. Yang pertama, menghormati orang tua. Nah, siapa orang tua? Kamu punya ibu bapak, kamu punya pakcik-pakcik, ataupun guru-guru di sekolah juga adalah orang tua kamu. Orang yang lebih tua lah, maksudnya kamu kena hormat dengan mereka. Dan seterusnya, membantu. Sekiranya ada ahli keluarga yang perlukan bantuan, jiran, rekan sekampung ataupun rekan sekelas yang perlu bantuan ataupun di asrama, kamu haruslah membantu mereka di saat mereka kekurangan. Tidak tahu bila masa nanti kita lagi yang memerlukan bantuan, mereka pula akan membantu kita nanti. Yang seterusnya, menghormati guru. Nah, ini di sekolah macam kamu selamat pagi cikgu, bukan itu sahaja cara dia sebenarnya. Contohnya kamu membantu guru, jangan keluarkan kata-kata yang tidak baik. Semasa guru mengajar, kamu kena fokus, jangan bercerita di belakang. Semua itu adalah cara macam mana menghormati guru. Yang seterusnya adalah hidup berbaik-baik. Nah, tanpa mengira apa agama, apa bangsa, apa kaum, kamu kena hidup berbaik-baik di antara satu dengan yang lain. Jangan bergaduh-gaduh dan jangan saling mengumpat. Ini banyak selalu berlaku di sekolah, mengumpat, menyindir sana sini, cakap belakang-belakang. Itu tidak bagus lah. Baik, setiap agama juga mempunyai suri teladan masing-masing. Nah, setiap agama dia mempunyai suri teladan yang mana membentuk kepribadian diri untuk dicontohi. Baik, contohnya dalam Islam, suri teladan yang disanjungi adalah Nabi Muhammad lah, itu untuk agama Islam. Dan bagi penganut agama Kristen pula, Jesus Christ ataupun Tuhan Yesus itu merupakan suri teladan yang kita lewat daripada kehidupan Tuhan Yesus, itu menjadi panduan bagi kita untuk menjalani kehidupan kita masing-masing. Dan seterusnya, kalau agama Buddha itu suri teladan mereka adalah Siddhartha Gautama. Dan bagi agama Hindu, suri teladan mereka adalah
Swami Vivekananda. Swami Vivekananda. Sakit mau sebut. Dan untuk agama Sikh pula ialah Guru Nanak. Baik. Kesimpulan kita punya pembelajaran hari ini, kita sudah berada di akhir unit yang kedua. Apa kesimpulan dari yang kita belajar ialah agama atau kepercayaan merupakan landasan utama untuk menjadi seorang manusia yang baik dari segi jasmani, emosi, rohani, intelek, dan juga sasiah. Nah, individu yang menjadikan agama atau kepercayaan sebagai landasan hidup akan mengamalkan apa? Akan mengamalkan nilai kepercayaan kepada Tuhan. Dia akan mengamalkan nilai harga diri. Dia akan jaga harga diri dia. Dia akan berhemat tinggi dalam perlakuan dia, dalam pertuturan dia. Dia mengamalkan nilai hemat tinggi. Dia akan hidup bersederhana dan bertanggung jawab dalam kehidupan seharian. Nah, oleh itu individu tersebut akan sentiasa bersyukur berada dalam keadaan yang tenang, boleh menghadapi cabaran dan sentiasa berpikiran positif. Nah, itu sahaja pembelajaran kita hari ini, murid-murid sekalian. Jadi semoga kamu semua juga menjadikan pegangan agama, apapun agama kita, itu adalah kita patuh dan kita akur dengan ajaran agama yang diajarkan kepada kita sebagai penganutnya untuk membentuk pribadi diri kita yang baik. Jadi itu sahaja. Jumpa lagi untuk kelas yang seterusnya. Sekian dan terima kasih.